þér venni. Ég samt fyrir mig. Já, hó, nú veitir öxt á hún. Hvað fyrir þér? Það eru morgböndur dólar. Hvað fyrir þrýn? Já. Það mætti gamla tók með til fyrir þér, en það kom enn rýn er við þér. Hei, mér var það nýr landstæði. Mér gamla þrýn. Já, búið. Já, ég var það, því finnst þetta í... Já, búður í því. Já, já, já. Hvað sér í kúplótum veist? Há er að menn búður í? Já. Já, búður.